Modi pessoal, tudu trankuilu? Ta spera ma sin. Nhos sta ben-vindu li nes vídiu. Nhos poi gostu, nhos kumenta, nhos partilha pa otu algen ben diskubri es talentu. Un talentu ki nu ta traze nhos ki ka tinha komu fuji di múzika, poi nasi na un família undi ki si pai ta tokaba violon i si mai ta kantaba. Izatamenti, N sa ta fala nhos di Elan Barbosa, natural di Santa Cruz, téra ki odja nasi tanbe nha Násia Gomi, Katxás i tantus otus talentus di múzika di Kabu Verdi. Elan Barbosa traze un novu tema, ker dizer, si primeru single ofisial ki dja sa ta roda. Ami N obi es múzika na taxi ki N sa ta baba pa un lugar, dipos N entra sa ta toka kel múzika na rádiu. N fla kel é kenha? N fika si, dipos N panha nha telefoni, N ba rikunhese kel múzika na kel aplikativu ki ta rikunhese múzika, nton N da ku la, sina Elan Barbosa. N fla ok, N ten ki ben obi es múzika li más bes. Kantu N txiga kasa, N poi ta toka, e replay atrás di replay. Pesoal, sima nhos sabe, mi N gosta di batuku. Nton, pur isu, talvês ta ser un koxa injustu a fla ma kel-li é un di kes midjór múzika ki lansadu es anu. Ya, un di kes midjór N ka ta fika mal. Ka si? Ô sima N fla mi midjór, nhos pode atxa ma nau. Mas, nhos fika ku un txerinhu. N da di li, N da di la Só Deus ki sabe kel ki N pasa Kurason na pé, nha amor na brasu. Sidadi di Praia dja dura ta konxe talentu des joven Ellen Barbosa. Exatamenti, a muitu tenpu el ten stadu ta subi palku, ta kanta na varius palkus y anima noitis na kapital di pais. Mas dipos el disidi ba pa Purtugal ba faze si studu Y di la e kumesa ta didika más tanbe a múzika, e leba-l a sériu. E kontra ku Dino di Santiago, e faze alguns trabadju djuntu, e foi konvidadu pa partisipa na turné di Madonna. Izatamenti, e foi un di kes integranti di kel turné di Madonna na 2019, 2020. Y e ganha txeu spiriénsia ku isu ki sa ta ba ta faze-l na si múzika. Tanbe dja tevi parseria ku Branco y otus tantus artista ki e faze featuring pa ses projetu. Oji e sta ta prepara si album. Kuze ki ta ben? Epá, N ta spera ma ta traze mas ritmu batuku, kes ritmu tradisional ka sima misturadu ku otus stilus, ka? Pamodi e ten isu nel, sima fla nhos e kumesa ta faze cover, ya, sima munti. Talentus ta kumesa e na faze cover, kanta múzika di otus artista. Nton, desdi mutu sedu dja sa ta notada ma minina li é ka kualker koiza. N ka nansi pa ser más un. É un di kes versus ki el ta fla na si novu múzika Sina. Bon pesoal, es li foi Tema ki N traze nhos li oji, artista Ellen Barbosa. Sima fla nhos, N fika enkantadu ku si vós dósi, si fórma di faze múzika. I pa fla nhos tanbê ma el é un grandi konpuzitora, ka? É ka toa ki el é sobrinha di Kaká Barbosa. Nton, kusa dja sta-l na veia. Ellen, kontinua ta brilhanta-nu ku bus múzika. Ka bu dizisti. A Séu é limiti i bu tene txeu palkus inda pa bu piza. Ka si? Kontinua. One love. Pa tudu olhar ki fla, Mininu la é dodu.